Chicos, está sonando la alerta sísmica. Qué bueno que llegó mi mamá y mi papá. Todos se quedaron espantados por la alerta sísmica que está sonando. Ahorita está sonando otra vez. No se preocupen, aquí estoy bien. No se preocupen. Está grabando para su video. Sandy, saluda. ¿Para quién grabas? Para mostrarles esto. Ah, hola. Sí. Hola. Está temblando. Chicos, está temblando. No se preocupen. Todo está bajo control. ¿Tú no te bajas? Es que sabes qué, que hay fallas, entonces como que dicen que se están aquí. Sí, yo no lo sentí, bueno, solo escuché que se estaba sonando y le dije a mi mamá que vayamos ya. Acá no se siente, bueno, allá no se siente, pero... Chicos, está sonando. No, solo se escuchó. Ay, no manches, será, ya no puedo entender. Chicos. Estoy muy nervioso porque el sonido de la alerta sísmica no se detendrá. No sé cuándo se detendrá. ¿Oyeron eso? ¿Oyeron? No sé que se está temblando. Bueno, está sonando solamente el sonido de la alerta sísmica. Ahí me dice, ¿verdad? Aunque toda la familia está bien, pero no sé qué pasó. Los vecinos estaban saliendo preocupados y estaban tristes y estaban llorando. Pero ahorita estoy bien, chicos, no se preocupen. Por eso estoy grabando este video, porque nos espantamos porque sonó un sonido de la alerta sísmica. Mi amigo Santi, ¿cómo fue que escuchaste el sonido de la alerta sísmica? Pues es que se escuchó, teníamos la ventana cerrada y se escuchó y dije, está temblando, vámonos. Y pues todos se quedaron como que y no escucharon, pero yo sí escuché y nos podrán ver, aquí está toda la gente grabando. Sí, chicos, aquí está toda Por la cierto, gente. en la noche nuevo video, pijamada, va a haber esta noche pijamada, ¿ok? Chicos, suscríbanse a mi canal porque voy a hacer un video con mi pana con la pijamada en la noche, así que suscríbanse, den likes. Nos vemos. Perdón si estoy grabando, es que sonó un sonido de alerta sísmica y no se detendría. Sale, chicos, suscríbanse a mi canal, dale like si les gustó este video. Nos vemos a la próxima. Adiós.